есеп теңестіріп үлгерді. Біз жаңа ғана алып ұлттырлы әңгіме қозғаған едік бұған дейін. Неман командасында ойнаған ойыншы міне Еурокубоктардағы алғашқы голын соғып отыр. Егер біздің тікелей трансляциямызды интернет арқылы көріп отырған қырғыз бауырлар болса, оларға қараңыздар, міне ол 5-ші нөмірлі Владислав Крючковты әдемі 5-ші нүктесіне отырғызып барып, оң аяқпен тамаша соққы жасады. Міне қараңыздар, Крючков аяғын қанша созған.